Merhaba, ben Hakan Yılmaz. Kuruluş Osman dizisinde Prens Kantakuzenos'u canlandırıyorum. Şimdi karakterimizle ilgili, işimizle ilgili biraz sohbet edeceğiz. Merhaba. Set ortamından tabii şöyle, bu benim ilk defa tecrübe ettiğim bir ortam oldu. 30 yıldır profesyonel oyunculuk yapıyorum zaten. Tek mesleğim bu, başka bir işim yok. Birçok dizide rol aldım. Daha çok benim rol aldığım diziler daha sitcom. Türkiye'nin ilk sitcomlarını yapan insanlardan biriyim. Son 5 yıldır da hiçbir iş yapmıyordum. Çünkü gelen işler sanki böyle bugüne kadar oynadığım karakterlere yakın. Ama bunda şimdi böyle nasıl anlatayım, çok acayip bir duygu. Böyle küçük afacan bir erkek çocuğu gibi sete geliyorum. Çünkü kıyafetler, işte sanat, kostüm, bunlar benim her an ulaşabileceğim ya da her dakika karşıma çıkabilecek projelerde olan işler değil. O yüzden ilk içeri girdiğimde de tabii çok da spoiler vermeyeyim ama set ortamı ve işte dekorlar olsun, ondan sonra sanat ekibi olsun beni çok heyecanlandırdı. Ve böyle bir oluşumun içinde olmak da mesleki olarak bana birçok şey kattığını düşünüyorum. Mutluyum, huzurluyum. Yani benim gözümden tabii zaten karakteri okurken de dışarıdan okuyorum ben. Birçok Kantakuzenos var. Tarihe baktığımızda onu da araştırdım. Çünkü daha önceden Kantakuzenos'tan sadece duyum olarak haberim vardı ama içeriğini bilmiyordum. Kantakuzenos o da çok onurlu ve Roma için gözünü kırpmadan her şeyi yapabilecek bir komutan. Sonuçta topraklarını ve Bizans İmparatorluğu'nu, Roma'yı korumak için hatta Roma İmparatoruna tahtından edecek oyunları da kuran, ülkesi için, Roma için her şeyi yapabilecek bir karakter. Tehlikeli bir karakter. Yani valla sette herkese çok iyi anlaşıyorum. Sağ olsunlar, yaşımda hürmet mi bilmiyorum, bana çok yardımcı oluyorlar. Çalıştığım bütün arkadaşlarımla çok iyi anlaşıyorum ama herkesle aynı eşit seviyede çalışmıyorum. Çünkü çok kalabalık bir set. Ve karakter gereği de bir gün ormandayım, bir gün saraydayım, bir gün zindandayım. Herkesle de çalışma fırsatı buluyorum ufak ufak böyle. Herkesi de çok seviyorum. Kıyafetlerimi söyleyemeyeceğim, çok ağırlar. Yani işte kaftanım, pelerinim, şunlar falan herhalde bir 7-8 kilo. Bilmiyorum, kurduğu oyunlar onun da sonunu hazırlayacak. Ya açacak ya önüne bir set olarak gelecek yani. Tabii ki burada senaristler daha çok bilgili. Ama bir uzun süre Osman'la çatışacaklar diye düşünüyorum. Karşılıklı artık kartlarını çıkardılar, oyunlarını oynayacaklar. Bunlar biraz daha işte geride daha yönetim katındaki adamlar diye düşünüyorum, Prens falan. Mutlaka ki sıcak çatışmaya gireceklerdir ama önden birçok insan, birçok kan akacak diye düşünüyorum ben Osman'la karşı karşıya gelene kadar. Onu da bakalım göreceğiz sezon sonuna doğru. Yani Kantakuzenos karaciğer yetmezliğinden mi ölecek? Yoksa bir kılıç darbesiyle mi bilmiyoruz. Bakalım. Ben teşekkür ediyorum. Buradan da Kuruluş Osman izleyicilerine takipte kalmalarını, beğendiklerini beğenmelerini, beğenmediklerini de açık şekilde eleştirmelerini istiyorum. Biz elimizden geldiği kadar güzel bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ve ben çıkıyorum. Hoşça kalın. İyi seyirler herkese.